Yoo, assalamu alaikum, m baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ. Kay nte le mu ali baadiŋ Malam John. Yoo, kay this time, m maŋ dara ka video ke this time, wo ka audio bula this time. Suutoo la teŋ. Bari n naata doroŋ ka kumandiŋ ne fo Gambia diŋolu ye doroŋ. Bituŋ m bee niŋ n na kulidaaraŋ bootolu si kacaa. Haa. Bora Colley, John Glass. I ye a loŋ m bee bota a kalama le ko a naata le. A faŋo taata a faŋo sayi. Haa. A surrender a faŋo ye. Ali a kuwo miira baake. Kuwo, ali a miira baake. Muŋ ne ye a tinna, how many years? Why now? Kaatu alitelu, ali ka a fo nte ye because of homesick. Wo le ye a samba naŋ, wo le ye a murundi naŋ. No. No. Moolu le be sistemoo kono, mennu ye a loŋ ko i ye n na moolu faa, i ye n na moolu tilimbaliyaa, i be Adama Barrow la, a faŋo ye taa, a ye muta, a ye dookuwo dii i la. Wo le be ɲiŋ kumandi la ka a fo a ye naa, ntolu be sistemoo kono le. Tana te i la. Haa. Nte la londindiŋo ye meŋ dii n na, wo le fo de. Haa. Ka a yitandi ali la ko, ka a yitandi ali la ko, wala naa, ntolu be jaŋ ne, i ye meŋ ke ŋa wo le ke, i ye faaroo meŋ ke ŋa wo le ke, i ye tocoo meŋ ke moolu la ŋa wo le ke, n fele sistemoo kono, n fele m be a enjoy kaŋ naanaŋ. Haa. Niŋ i naata i ye i faŋo dii. Haa. A diyaamu niŋ i ye wo waci waci doroŋ, a banta. A banta. Aniŋ i kuyaa ka wara, a kamfaa ka wara. Bari meŋ mu a booroo ti, a solutionoo bee ti, wo le mu moo bee paree ka ɲiŋ mansakundaa, Adama Barrow ka a bondi. Ka a bondi. Wo le mu wataatoo bawo ti. Ka Adama Barrow mansakundaa ka a bondi. Haa, wo le mu wataatoo bawo ti, wo le mu diŋ kendeyaariŋo ti Gambia bankoo kaŋ bii m be jamaanoo meŋ to. Baawo niŋ i ye a jiibee, n na moolu, i be meŋ kono. Ntolu meŋ be diaspora ŋa a loŋ ne. Haa, sako a be laariŋ mennu kaŋ. Woto, ali m bee ŋa paree, ali m bee ŋa paree. Adama Barrow, ate te loo la, aduŋ a ye moo wo moo londi, moo bee ye a kuwo tiliŋ a la. Kendiŋo ɲiŋ, i ka a ye naa, i ye a kumandi le, i ka a ye naa. Haa, i ka a ye naa. Niŋ a maŋ ke Adama Barrow faŋo ti, bari a be ke la a la close body le ti. Haa. Because ɲiŋ te wuli la doroŋ ka a fo homesick le, homesick. Ŋa naa ŋa n faŋ surrender. No. Baba, moo meŋ ye a loŋ ko a ye niyo labo, niyo. Haa. Moo meŋ ye a loŋ ko a ye niyo labo. But then Gambianoo selfish ta le, I'm sorry to say. Niŋ ka a tara itolu faawolu ye wo le faa, i ye baawolu le faa, i diŋolu la, itolu diŋolu la mu kete baa ye ti waraŋ mu kuu doo ti. This nonsense meŋ be ke kaŋ Gambia, a be stop la le. Haa. The first place, m bee ŋa n faŋo ɲininkaa la. I ka, baba, ɲiŋ muŋ ne ye a sii Gambia? Haa. Fo kara ka a faŋo dii, i ye a loŋ m bee ŋa n faŋo ɲininkaa la wo le la. Haa. Kuma la a samba naŋ de. Wo le mu naa tana te i la. I ye kuriyaa meŋ ke, ntolu fanaŋ ye wo le ke. Haa, m be diyaamu la mansa ye ne ye yamfa ali ye. Komi ɲiŋ doolu keta ɲaameŋ. Period. Haa. Wo doroŋ ne mu. Bari moolu be jee le, diŋolu, i baalu, wolu keta baa ye ti. Haa, Gambia bankoo kaŋ jee. Woto, ali ŋa feeroolu landi. Ali ŋa feeroolu ke, feeroo meŋ ye a loŋ ko, m be n na moolu taa la, m be i ɲaajiyoolu fita la. M be n na victimoolu ɲaajiyoolu fita la meŋ na. Haa. Ɲiŋ dimita le de. Ɲiŋ dimita baake. Moo ye i la moo muta a faa baataroo kaŋ. Haa. I faŋo loota television o ɲaatiliŋo, duniyaa bee ɲaatiliŋo la. I ko ntolu le ŋa ɲiŋ ke, ntolu le ŋa ɲiŋ ke, ntolu le ŋa ɲiŋ ke. Wo moo kiliŋo, ali niŋ wolu be yaayi kaŋ saatee kono. Wo moo kiliŋo, ali niŋ wolu le be ɲoo kontoŋ na. Ali niŋ wolu le be taa ɲoo la kullii to. Ali niŋ wolu le be taa beŋ na saŋ kenoolu to, meŋ ye a loŋ ko a ye ali kotoolu faa, a ye ali bariŋolu faa, media kaŋ, feŋ te fo, just to please Yaya Jammeh. Just to please Yaya Jammeh. Puru i si kaŋo soto jee. Haa, puru i si palaasoolu mara. Bari wandi niyolu la tiɲaa, ye wandi niyolu la kasaara. Wandi niyolu, ye wolu kasaara. Haa. Wandi niyolu. Ala faŋo ka a maŋ la yamfa moo ye moo la niyo tiɲaa. Haa. Niŋ i ye moo faa, Ala maŋ kuu noo wo to ka yamfa. Hani. Ala la kuu te wo to. Wo niyo, wo be wo tara jee le. Haa. I niŋ ate teema, a si yamfa noo le. Bari niŋ moo teema, moo doolu teema, yamfa te wo to de. Haa. Niŋ i ye kuu ke nte la, nte le be yamfa la, Ala te yamfa la wo la. So moolu la niyolu la kasaara. Haa. I ye a samba naŋ ne, ka a ye naa. Haa. Nte la miiroo wo dii na de, n maŋ ke wolu ti fanaŋ. Haa. Bari nte la miiroo meŋ na wo le, i ye a samba naŋ ne, nte hakiliniŋo meŋ na, i ye a samba naŋ ne, ka a ye naa tana ate la. Haa, baawo faaroo ye wo le ke, tilimbalaa ye wo le ke, ntolu fanaŋ ye wo faaroo ke, ŋa wo tilimba, n fele sistemoo kono, n fele bankoo kaŋ, kariti ɲanta a ye laa. Woto, ɲiŋ mansa meŋ be jee, wo nte de. Wo nte de. Wo te ali la ɲaajiyolu fita la. Haa, wo te baayelu ɲaajiyolu fita la. Wo te musoolu minnu ye fotelu kila ite ɲaajiyolu fita la. Atolu Gambia diŋolu, atolu le kafu la ɲoo ma, ali ye buloo dii ɲoo la, ali ye ke kaŋ kiliŋ ti, one voice, 2026, ali ye ɲiŋ mansakundaa bondi jee, ali ye UDP mansakundaa samba naŋ, Gambia ye kayiroo soto. Haa. Alhaji Ousainou. Ali bee ye a loŋ ne ko keebaa ɲiŋ, a ye bataa meŋ ke Gambia ye. Bii niŋ i ye mansakundaa duŋ wo bulu, baba, moo te a fo la wo ye i be meŋ ke la. Haa, moo te a fo la wolu ye i be meŋ ke la. Amadou Sané wolu, Kemesen Jammeh wolu, moo te a fo la wolu ye i be meŋ ke la. Aja Yama Seka wolu. The list go on. Ɲiŋ keebaalu, ka baa kee la fo a musulaa, wolu ye a loŋ ne i be meŋ ke la. Haa. Because moo la feŋ te wolu samba noo la, moo la naafulu te wolu samba noo la. Wolu be looriŋ meŋ ye jee, wo le mu ntolu Gambia diŋolu la, ntolu fondinkelu, puru ali la sooma.